Loron di'ak maluk haree-na'in live streaming kanál YouTube Televizaun Timor Post, hamutuk fali ho ha'u Novai Magno, ho ha'u-nia belun Décio Mesquita, ne'ebé mak agora daudaun iha ona jináziu GMT Dili. Di'ak maluk sira, atu informa ba ita-boot sira katak agora daudaun husi Federasaun Boxing Timor-Leste realiza kampeonatu nasionál hodi komemora loron restaurasaun independénsia, ho nune'e sira loke kampeonatu nasionál ida-ne'e. No ita hatene katak atleta ne'ebé mak partisipa iha kampeonatu nasionál ida-ne'e atleta hamutuk 236, no kompostu husi klubu hamutuk 26. Tanba ne'e atu informa ba ita-boot sira atu hatene kle'an liután, mai ita bá akompaña hamutuk ami-nia live streaming iha jináziu GMT Dili. Ida-ne'e faz parte husi eventu rua ne'ebé sei akontese ne'e. Atu nune'e bele hetan atleta ne'ebé di'ak atu partisipa iha Jogus SEA Games 2025 iha Tailándia. Entaun, eventu ohin ne'e la'ós maka ida-ne'e, maibé iha Agostu, fulan Agostu iha tan kompetisaun ida tan, hanesan ne'e. Ne'ebé, kada tinan, boxing sei halo eventus, kampeonatus ne'e, dala rua iha tinan ida. Ita espera katak ida-ne'e komesa dulu ona, ha'u haree prezidente Asosiasaun Profisionalizmu nian, iha ne'ebá. Para depois komesa husi amatir, ita tama ba iha prof. Iha fulan Agostu ita sei halo Jogus semi-prof. Fulan Agostu agora. Sei halo semi-prof, depois ita halo, ita hakarak amatir, amatir, ita hakarak prof, ita ba prof. Ha'u espera katak ita-boot hotu agora iha ne'e, mai anima, suporta atleta boxe sira, deske kontente, mentál di'ak, bele sai atleta ne'ebé di'ak ba futuru. Ha'u hatudu ba Federasaun Boxe, lalika dezanima, dezanima, triste, tanba governu sempre dehan ba ita boxe, atu dudu atleta sira ba ne'ebá. Ha'u sempre dehan, além de futeból, boxe ne'e moris ne'ebé famozu iha Timor. Ha'u hatudu oportunidade ne'e, obrigadu tanba Federasaun Boxe ne'e konvida sira husi Indonézia, husi Kupang. Tanba iha arte ne'e, dulu ha'u-nia eis-treinadór boxe. Fran. Coba, coba, coba. Ne'e hanesan ne'e, dulu pernah sidade SMP, sidade SMP, ha'u-nia treinadór. Treinadór boxe. Mas atu di'ak, atu di'ak. Portantu, treinadór komunidade, baru eskola idade SMP, kelas 1, kelas 2, treinadór idade ka 16, 15 anos, treinu ha'u. Ne'ebé, boxe ne'e sempre vai retomar, di'ak, di'ak, esporte di'ak. Ne'ebé, maluk sira, ita hakarak atividade rua ne'e, ha'u fó taxa ida ba Federasaun Boxe katak SEA Games Tailándia 2025, ita iha ouro rua, medalla emas. Espera katak ne'e motiva ita-nia boxe sira, ita-nia prestasaun di'ak, di'ak, di'ak. Entaun, mak ne'e, ita sei hasoru malu iha arena ne'e, ho kondisaun ita iha, ne'e, ita sei hetan prestíjiu ka boxe Timor, hanesan mak uluk, tempu ba Fransa, tempu Zil, depois Victor, ita mós sira hotu, sira hotu, depois prezidente Lasi, sira hotu, uluk mantan, mantan prestíjiu, ba ita, agora ita vai tomar nota, mas ita dia husi Federasaun Boxe Timor-Leste. Mak ne'e, boa noite, obrigadu pela atenção. Ohin, no dia de esta manhã, ofisialmente loke kampeonatu boxe tinan. Obrigadu. Ami halo jogu kampiaun nasionál ne'e, atu objetivu ne'e, atu prepara atlétiku ba SEA Games 2025 iha Thailand. Tanba ne'e maka loloos ne'e jogu ne'e ita hala'o tiha ona iha marsu, tinan marsu, tinan ne'e laran, mas cuma karena ita halai kendala orsamentu, i depois Amu Soru Ministru Desportu ho Kultura ne'e hatete katak maiu mak halo, tanba ho dala ida halo ba ita-nia loron independénsia 20 de Maio, tanba ne'e maka ami komesa ohin, dia 13 de Maio até dia 20 de Maio remata. Ne'ebé ami jogu ne'e sei halo kalan ualu. Tanba 17 ami sei deskansa, depois dia 17 sei joga, depois 18 deskansa, depois dia 19, dia 20 finál ho semifinál. Oke, atleta ami fahe ba kategoria rua, kategoria junior ho senior. Iha junior iha 161, senior ami iha 69. Ami 69. Mai husi iha klube iha Dili laran iha 26, depois asosiasaun sira, asosiasaun ualu, Ermera, Baucau, Lospalos, Manatuto, Viqueque, Aileu, Same mós mai, Ainaro mós iha. Oke, orsamentu ajuda husi ami hetan orsamentu, ami hetan ajuda husi governu, husi Ministru Desportu, ami hetan 20 mil. I ami mós haruka ita-nia júri mai husi Indonézia, na'in-rua, ida husi Kupang, ida husi Atambua, tanba ami jogu, tanba ami haree ami-nia árbitru ne'e presiza tan para atu naser, ne'ebé ami mós haruka na'in-rua, ami fó husu husi Indonézia para fó tan árbitru na'in-rua. Oke, ba atleta sira, ita jogu ida-ne'e, jogu amizade, para ita hasoru ba jogu ida-ne'e para bele hatene loos sé mak di'ak, para ami bele halo selesaun ida-ne'e, para bele haree, para bele preparasaun ba 2025 iha Thailand, SEA Games Thailand. Ha'u naran João Eugênio Che da Silva. Pozisaun hanesan prezidente organizadór. Ami-nia preparasaun durante fulan Janeiru tama mai fulan Maiu. Iha Janeiru ami rona katak iha eventu ne'e iha fulan Marsu, maibé ami la konsege, ami treinu iha fulan Janeiru duni, ami prepara to'o fulan Marsu, maibé nia la konsege, eventu nasionál la iha, ne'ebé loke fali exibisaun ida Dili Fight Battle iha fulan Abríl, ne'ebé ami prepara to'o fulan Abríl, ne'ebé ami labele para, ami sei rona dehan sira federasaun dehan sei loke eventu nasionál iha fali fulan Maiu, to'o ami prepara to'o agora. Agora, iha eventu ida-ne'e hamutuk atleta hamutuk 22 pessoas. Fahe ba asosiasaun, asosiasaun, fahe ba klube seluk-seluk. Iha, junior kelas 48 to'o 71. Senior iha 48, 51, 54, 57. Iha haat. Ho iha, ho tan 63, iha lima. Senior iha 63. Ya, ha'u ladún sa ta'uk, ladún. Ha'u fiar katak tanba sira preparasaun ne'ebé ke ho di'ak. Maske materiál la iha, la kompletu, maibé ha'u fiar katak sira fiksu duni para atu bele partisipa iha eventu nasionál ida-ne'e. Se karik ha'u lia-menon ba joven sira Timor laran, karik presiza, karik sai petinju ka sai boxista, tenke ser treinu badinas, se karik tenke ser dixiplina ba imi-nia an, depois lalika kalan, lalika hadeer demais, depois ita redús kona-ba buat sira problema iha rai-laran agora ne'e, tanba balu tuda malu, ita la hatene dezastre ne'e, ita la hatene di'ak liu. Se karik imi dehan imi mane, imi hakarak jente, imi hakarak sai ring, treinu. Oriental Boxing Club, forsa! Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.